Erkiteken kami kam kerina Saitun mejuah-juah nande bapa, turang ras senina. Keleng ate Dibata menjadi sumber gegehta, gelah sipakeken enda sebagai penyemangat pengingat man banta bahwa i bas wari-wari si ibentasi kita, tetap Dibata mperdiateken ras mereken kai si iperluken kita. Tambah tole kekelengen kami kam kerina orang tua kami. I bas kekelengenNa si mbelin, i bas kuasaNa si mbelin, si menopang kita i bas ndalani kegeluhen enda, si pindo ka tetap gegeh Dibata erkuasa nandangi kita kerina i bas pertoton ersada kita. Bapa kami si dem alu keleng ate, enda kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, si enggo nikapken diri kami lako ikut kami mempersiapkan diri menyongsong pelaksanaan PA Saitun minggu enda. Ajari kami Kesah Si Badia sebagai jaminan si pasti ialoken kami i bas Dibata nari. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Orang tua kami kam kerina si ikelengi kami, dingen si ihamati kami i bas Tuhan. Mari sioge erpalasken kitab Epesus pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 4, si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Ogeken kami Epesus pasal 6 ayat 1 seh 4. Bagenda katana, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanna. E me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Erpalasken kata enda, tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti PA Saitunta, e me kap, ajari ras tegu-tegulah ia. Salam kekelengen i bas Tuhan Dibata nemani kita kerina. Salam sehat, salam semangat man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Tek kami i bas kerina kecibal kegeluhen orang tua kami. I bas semangatndu e, i bas kam bereken waktu si cukup spesial man Tuhan, kerina enda erkiteken penggejapen si enggo datndu nanamna. Malem kel ate i bas kita ngaloken kata Dibata, si renungken, si dalanken perentah Dibata e, untungna nari nge ngenca dat kita. E maka, kata Dibata si menjadi perenungen enda, tentu ngerana kita kerna uga kita encibalken kegeluhenta. Sebagai orang tua, sebagai kam kerina si masuk ku bas kategorial Saitun, tentu melala kal pengalamenndu uga kam ngajarken anak, seh ku kempu, uga kam encibalken dirindu, pusuhndu, ngalaken kerina kegeluhen si inanamindu, i bas kam memasuki usia Saitun e, tentu melala nge enda si perlu iturikenndu, sama-sama saling menguatken i bas PA Saitun minggu enda. E maka masuk kita ku bas perikopta enda, kekelengen kami. Adi ka kita encibalken dirita, uga enda hubungen antara anak ku orang tua, orang tua ku anak. Tentu i bas keluargata kerina, lit kerina enda pengalaman tersendiri si banci siungkapken. Banci saja pengalaman e sangat menyedihkan hati kita. Banci saja pengalamenta i bas keluarga e si erbanca malem ateta, si erbanca jadi ateta ndalani kegeluhen enda. Kerina pengalaman doni e banci sidatken sada pengalaman si berharga i bas kita encibalken perukuren ras kerina kegeluhen e adi sipepayo rikutken sura-sura Dibata man banta kerina. I bas perikopta enda, sada hal si kin enda melatar belakangi perikopta enda, i jenda tentu Paulus ngenen kai realita si terjadi paksa enda. Sada hal e me kap lit i jenda kekuasaan orang tua ku anak-anakna. I ja orang tua memiliki otoriter si sangat besar guna encibalken ras ngaturken kegeluhen anak e rikutken keperlun kegeluhenna. Uga nina bapa, bage harus dalanken anak. Uga sura-surana, bage harus ilakoken anak-anak. Jadi enda erbahanca kemerdekaan kegeluhen anak e la teridah. Tapi amin bage gia, Paulus nekanken, kehadiren sekalak anak i bas jabu tetap nghamati orang tuana. La gia bagi ukurna iaturken orang tuana man bana, la lit istilahna iajari ia erpalasken kiniteken guna memberontak kepada orang tuana. Paulus tetap memberikan pengajaren iman si pertama lebe, anak-anak, ikutken ajar orang tua. Sela payo-payona pengajaren orang tua, sada hal pengajaren si ibereken man anak-anakna, uga maka anakna e nggeluh terulin asangken ia. Jadi ajar orang tua e tentu enda erbahanca kinijuah-juahen, panjang umur, damai sejahtera, lit peran orang tua mbereken didiken ku anakna. E maka selaku anak ikutken ajar orang tuandu, si mehuli e iikutken, sebab e peraten Tuhan si patut idalanken sekalak anak. Bage ka pe tole kekelengen kami, mpehaga nande bapa. Adi la anak e mpehaga nande bapa, ise nari? Bagi kita ku Dibata, sura-sura Dibata i bas kita anak-anakna, arah kegeluhenta ermulia Tuhan. Bage kam kepeken i bas perikopta enda ayat si peduaken, anak e memiliki tanggung jawab untuk mpehaga, njaga marwah, kedaulaten, ntah pe uga makana nande bapa e meherga teridah i bas kecibal kegeluhen sekalak anak. Kerina enda idalanken anak i tengah jabu, gelah kinijuah-juahen menjadi milik mereka. Bahkan i jenda i bas ia nggeluh i bas doni enda pe, ndatken kejuah-juahen. Artina, labo orang tua e kal i je sangat berperan erbanca anak mejuah-juah. Tapi dalam didikan orang tua e, Dibata berkenan masu-masu pendidiken si mehuli si iberekenna man anakna e, anakna e pe ngaloken kinijuah-juahen i bas kegeluhenna bas doni enda. Bage pe masuk ku bas ayat 4. Ayat 4 enda, enda tujunna man orang tua. Kam pe orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa. Tapi i jenda itekanken Paulus, bahan maka pendidiken e, pengajarenndu e, usihenndu e, erbanca erguna man kegeluhen anakndu. Ula erbanca ia merawa, erkiteken mungkin kai si ilakokenndu, kai si iberekenndu man anakndu, secara manusiawi ia pe labo ngasup ngelakokenca. Turah rawana, ula sempat bage. Tapi pendidikan arahan kegeluhen e harus pikirken masa depan anak guna si mehuli. Tapi tujun pengajaren man orang tua adalah bukan mengarahkan hidup mereka seperti apa yang diinginkan dan dibutuhkan orang tua, tapi ajari anak e seperti apa yang diinginkan dan yang dibutuhkan Tuhan. Jadi i jenda tentuna fungsi orang tua ku anak sebagai perpanjangen tangan Dibata guna nehken pengajaren si payo. Jadi i jenda keluarga adalah tempat pembelajaran yang utama dan yang pertama ninta rusur. Uga enda kita sebagai orang tua tetap memposisiken dirita sebagai pengajar. Pengajar e tentu tetap belajar membenahi diri untuk memberikan pengajaran. Gelahna i bas membenahi diri e, selaku orang tua ku anak seh ku kemputa, lanai kita hanya mengataken, "Adi aku mbarenda, lanai seri situasi e." Kita belajar membenahi diri kita i bas paksa kita mbereken pengajaren rikutken situasi dan konteks kegeluhen anak-anak si genduari. Gelah kita sebagai pengajar e ula kehabisan bahan untuk mengajar mereka. Tapi dalam pembelajaran pembenahan diri man banta, kita banci ncibalken dirita, pemetehta, pengerananta, ras pe memahami mereka dengan hikmat si ibereken Dibata man banta kerina. Jadi kata enda mbabai kita, selaku orang tua si enggo enda melala, melihat, melanglang buana, memberikan pengajaren pendampingen ku anak-anak e, tapi tetap ibereken Tuhan kengasupen, tugas dan tanggung jawab, ajari ras tegu-tegulah ia. Sebab adi la kin kita, ise nari kapndu ngajari anakta e? Labo banci siandalken media sosial, orang-orang di luar keluarga kita, tapi yang memahami uga anak-anakta e kerina, Kita orang tuana, kita nini bulangna, bereken semangat man nande bapana gelah ula hanya nikapken secara finansial, pendidikan diberikan kepada asisten rumah tangga si ngawasisa, tapi la tergantiken kehadiren nande bapa, termasuk nini bulang, nini tudung, lako banci mperdiateken anakta e, sebab kita ibereken Tuhan bertanggung jawab lako banci ngajari ras mbabai ia nggeluh bertumbuh i bas kiniteken si payo man Tuhan Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami si pemena. Adi si pegejap-gejapken, engkai maka Rasul Paulus mpersingeti orang tua, terutama bapa-bapa, gelah ula pesega-sega anak-anak seh merawa? Artina i jenda, bapa-bapa labo ia Mamre ikataken. Sebab bapa-bapa enda belum tentu berorientasi hidupnya kepada Tuhan. Tapi kerina latar belakang enda gelahna kai si iarapken Paulus enda ipertegas kembali, selaku bapa e harus sadar diri ia, harta yang terindah dalam dirinya adalah anaknya. E maka adi anak-anak e harta terindah dan termahal, labo tega bapa-bapa e ndayaken anakna jadi budak, tapi harus nge enda ikelengina ras ibentukna arah karakter, arah pemabai dirina ku anak-anakna. Jadi, kai si terjadi bas paksa enda, tujun Paulus adalah menyadarkan bapa-bapa e gelahna banci arah kengasupenna, arah gegehna, labo rawa-rawa ia membentuk anakna, tapi dengan sentuhan kasih dan perhatian, mereken sada nilai kemanusiaan si berharga man anak-anakna. Bage ka pe si peduaken. Cubaken turiken pengalamenndu i bas hal-hal kai nge megati, erbahanca kita orang tua ngerawai anak-anak seh ia ka pe merawa, sakit hati. Enda tentu pengalamenta lit kerinana. Anak-anak genduari, adina kita mendidiksa rikutken uga pengalamenta nai, pasti mereka akan merawa bahkan sakit hati. Sebab beda generasi e enggo cukup jauh antara kita ku anak-anak genduari seh ku kemputa. Jadi generasi yang berbeda e, baby boomer kapndu seh ku generasi Gen Z genduari, ras si debanna. Artina piga generasi kapndu antara kita ku kempunta, bahkan cicitta. E maka ketika kita nuriken uga kita nai adi aku ninta, lanai sitik kal pe masuk ku bas akalna. Jadi i bas si e, tentuna kita selaku orang tua, la ka bo rawa-rawa erbanca ia menjadi anak yang baik. Tapi anak-anak si genduari menjadikan mereka nyaman dengan kita, kita belajar memahami tentang hidupnya. Adi ia bagi kita i ateta lanai banci. Kita belajar memahami tentang generasi-generasi genduari. Jadi, i bas kita belajar memahami tentang hidup mereka, ketika mereka sudah nyaman bersama kita, i je kam si masukken pengajaren-pengajaren e anjar-anjar, rikutken uga akapna sikap ngaloken pengajaren e, rikutken kecibal si genduari, amin pe la siakap kondusif, tapi mereka seperti itulah dunianya. Jadi bas si enda me kita kerina, mbabai ngajari seh ku anak kemputa, kita pe tetap butuh belajar. Meminta kekuatan kepada Tuhan termasuk kesabarenta, gelah ula kita kecewa terhadap generasi muda, termasuk anak-anakta seh ku kemputa, i bas paksa si genduari enda. Bagenda kata Dibata, si banci bereken kami, tambah tole, si sikapken ka dirita, si tambahi saling diskusi kita, gelah sempurna perdalanen kata Dibata si pakeken ras si dalanken i bas kegeluhenta. Tuhan Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam enggo ngkelengi kami, nampati kami, enda kerina perkuah ate Bapa nemani kami. Pasu-pasu kata enda gelah jadi sada pergegeh penyemangat man kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami, ras ertoto kami ku lebe-lebendu. Amin.